Selamat sejahtera dan selamat malam saya ucapkan kepada Ancek. Ya, sebelum itu ingin saya memperkenalkan diri saya. Nama saya Melekzli Kasim, berumur 20 tahun. Nomor metrik BE2110216 dari Section 2 dan berasal dari Nabawan. Merupakan pelajar University Malaysia Sabah tahun 1. Pada malam ini saya menemu bual seorang informan yang bernama Kusmas Joanis, berumur 33 tahun, berbangsa dusun dan bekerja sebagai guru sejarah di SMK Nabawan. Bersesuaian dengan tajuk kajian saya pada malam ini, bolehkah saya mengetahui apakah peranan budaya masyarakat di Sabah sebelum peperangan dunia kedua? Ya, tadi tanya pasal peranan Ya, budaya. ya Cikgu. Kalau kita tengok budaya di Sabah nih sebelum kedatangan kuasa Barat, dia sebenarnya banyak dipengaruhi oleh kepercayaan daripada warisan nenek moyang mereka lagi. Jadi maksudnya di sana belum ada kepercayaan yang seperti hari ini lah, walaupun ada sudah agama di Sabah Pantai Timur dan juga di sebelah Pantai Barat. Tapi di sebelah pedalaman ini budaya masih lagi mengamalkan amalan nenek moyang mereka. Seperti yang kita tahu ada banyak kelompok etnik. Kalau kita tengok budaya dari segi bahasa pun banyak etnik di Sabah nih. Lebih dari 30, lebih kurang 30 buah kelompok etnik. Berbagai pribumi. Majority dia adalah Pemdusun, Padazan, Iranun, ada juga Murut. Dan orang dusun kebanyakannya berada di Laranau, Peningau, Pondasang, Kota Bulut. Dan kalau kita tengok pada ketika itu setiap masyarakat pribumi di negeri tersebut punya organisasi sosial yang tersendiri. Yaitu semuanya dipengaruhi oleh keadaan persekitaran lah, interaksi dengan dunia luar dan peredaran massa. Cara hidup mereka juga dipengaruhi oleh budaya. Yaitu lebih kepada pengaruh alam sekitar lah. Budaya orang dulu dipengaruhi oleh alam sekitar, terutamanya golongan pribumi. Yaitu kalau kita tengok dusun dan juga Padazan, dusun, Murut, mereka dipengaruhi oleh alam sekitar, budaya mereka. Jadi alam sekitar sangat berperanan kepada budaya pribumi di Sabah sebelum kedatangan kuasa Barat. Cara hidup mereka dan budaya hidup mereka ini banyak ditunjangi oleh kepercayaan mereka terhadap alam sekitar. Sabah sebagian besarnya masih lagi mengamalkan kepercayaan animisme, yaitu kepercayaan kepada alam sekitar. Jadi peranan alam sekitar itu kepada budaya di Sabah sangatlah penting. Jadi mereka percaya kepada benda-benda hidup di sekeliling dan kelihatan unik, asing bagi mereka, seperti pokok-pokok besar, batu, gua, tangkal, sungai, dan macam-macam lagi. Jadi itulah peranan budaya yang mempengaruhi kehidupan seharian masyarakat, yaitu berkaitan dengan alam sekitar lah. Dan itulah agama mereka sebenarnya. Itulah agama mereka. Oke, Cikgu. Jadi sebelum peperangan kedua ini, masyarakat di Sabah ini dipengaruhi oleh persekitaran, yaitu kepercayaan dorang lah kan, kepersekitaran mereka. Ya, ada tambahan lagi. Sebenarnya kalau kita tengok pun ada juga tentang semangat padi contohnya, pun dipengaruhi oleh budaya alam sekitar. Jadi mereka biasanya kalau orang dusun ini, pribumi dusun, mereka akan merayakan satu upacara memuja semangat padi. Sebab mereka percaya bahwa roh spiritual yang mereka puja itu boleh membawa nasib yang baik
Ah, jadi kalau kita pikir secara logik pada ketika itu, sebab karena keadaan itu disebabkan oleh mereka belum lagi terdedah kepada budaya-budaya ataupun agama-agama seperti agama Kristen lah. So, belum ada ini mau balik menyebarkan ajaran Kristen. Walaupun di sebelah ini sudah menganut agama Islam lah. Kalau di sebelah pantai timur, di sebelah Kesultanan Sulu, sudah agama Islam lah sebenarnya. Jadi mereka kepada budaya mereka lebih kepada dipengaruhi oleh agama Islam. Tapi kalau budaya di sebelah pedalaman ataupun bangsa yang ada di pedalaman seperti dusun, kadazan dan juga tapi walaupun begitu bukan semuanya, ada juga bangsa pribumi dusun yang sudah terdedah kepada Islam sebenarnya, tapi majority masih lagi mengamalkan ajaran, masih lagi mengamalkan amalan animisme. Itulah. Oh, oke Cikgu. Oke ya. Untuk soalan seterusnya, boleh Cikgu ceritakan apakah peranan masyarakat di Sabah, budaya masyarakat di Sabah selepas Perang Dunia Kedua? Oke, kalau kita tengok budaya di Sabah selepas kedatangan puasa Barat ini semakin berubah, sebab banyak dipengaruhi oleh pendidikan. Jadi kalau kita tengok bila penduduk di Sabah terutamanya sudah mulai mengenal pendidikan dan juga sudah mulai mengenal agama Kristen, ramai daripada kalangan mereka yang sudah beransur-ansur meninggalkan budaya-budaya ataupun agama mereka itu. Tapi masih lagi ada adat yang tidak ditinggalkan lah. Seperti yang perayaan pesta Muna itu masih lagi diteruskan selepas puasa Barat. Jadi kalau kita tengok pendidikan lah yang sebab antara faktor utama berlakunya perubahan yang menjadi peranan penting mengubah kepada sistem perubahan budaya di Sabah. Jadi banyak peranan pendidikan sebenarnya. Banyak peranan pendidikan yang telah mengubah kepada keadaan di Sabah, keadaan budaya di Sabah. Kita ambil satu contoh pemilihan ketua adat ataupun ketua kampung sebenarnya sudah terdedah kepada pendidikan. Jadi mereka diajar untuk mentadbir. Mereka diajar untuk mentadbir sesuai dengan keadaan semasa, walaupun tidak diajar kepada tapi keadaan semasa ataupun pendidikan semasa, tapi adat masih lagi diamalkanlah. Jadi sistem persekolahan telah mendedahkan mereka kepada asas pentadbiran. Bagi yang mentadbir yang ingin menjadi ketua kampung lah, biasanya anak-anak ketua kampung didedahkan pada apa. Dan kedatangan British juga menyediakan pelajaran kepada anak-anak lain untuk membaca, menulis, mengira dan sebagainya. Pada tahun 1886 itu ada sebuah sekolah telah ditubuhkan di Sandakan. Sandakan adalah tempat ibu negeri Sabah pada zaman pemerintahan British. Jadi tempat ini di sekolah itu dikenal sebagai, kalau tidak silap, Saint Mary, yaitu tempat di mana tempat untuk menjadi mencari ilmu lah, mencari pendidikan. Jadi pada masa itu pendidikan formal yang dibawa oleh British sudah menemui jalan walaupun pada awalnya gagal, tapi kedatangan mubalik Kristen juga sebenarnya telah mengubah sistem kepercayaan mereka, sebenarnya mengubah amalan kepercayaan mereka. Semada walaupun dalam pendidikan juga mereka memberikan pendidikan, tapi pada masa yang sama menyebarkan ajaran Kristen. Jadi itu yang Cikgu bilang tadi, itu secara beransur-ansur agama nenek moyang kita ini
beransur-ansur hilang sebab oleh kedatangan kuasa Barat yang menyebarkan ajaran Kristen. Selain daripada itu, selepas kedatangan British juga menyediakan kemudahan kesehatan. Kalau dulu, sebelum kedatangan kuasa British, kalau kita ambil penduduk ataupun masyarakat di Sabah, tidak terdapat satu sistem pengurusan kesehatan yang teratur. Kalau beranak pun, ini kita masalah beranak pun beranak sendiri. Jadi banyaklah kematian itu sebelum kedatangan kuasa British. Tapi selepas kedatangan kuasa British menyediakan sistem kesehatan yang lebih baik dan mereka membawa berbagai jenis obat-obatan antaranya obat-obatan modern yang menjadi masalah utama pada ketika itu di Sabah. Banyak penyakit seperti malaria, biri-biri, paru-paru, radang apa sebagainya. Kadang-kadang kalau orang dulu di Sabah, terutamanya pribumi pribumi di Sabah kira-kira lah dusun, ada Zanmurut, Rungus. Mereka kalau ada orang sakit mereka akan menggunakan puasa gaib untuk menyembuhkan. Jadi itu sebenarnya sekarang ini dalam era yang modern ini dia sebenarnya adalah penyakit yang biasa saja, yaitu penyakit demam mungkin, sakit radang mungkin. Tapi respon mereka, itulah kepercayaan mereka. Tapi selepas kedatangan kuasa Barat sudah ada sistem kesehatan yang lebih baik, penggunaan obat-obatan modern. Jadi penyakit-penyakit tadi sudah mulai dapat diselesaikan, disembuhkan jadi itulah keadaan yang berlaku selepas kedatangan kuasa Barat ataupun selepas kedatangan kuasa British ataupun pada masa itu SBUP di Sabah. Cikgu. Ada lagi? Itu saja. Ya, itu saja. Secara kesimpulan dia di sini, Cikgu, selepas peranan dia itu, selepas perang dia itu, perubahan dia itu mengalami perubahan, pendidikan mempengaruhi kan Cikgu, yang peranan budaya di masyarakat di Sabah. Pendidikan bagi Cikgu yang mengubah kepada keadaan di Sabah ini. Okay. Kalau bagi pendidikan kita mungkin ada juga, tapi agak lambat sedikit berkembang. Oke, Cikgu, itu saja. Itulah peninggalan British, walaupun dia datang di sini untuk monopoli ataupun menguasai sumber ekonomi, tetapi ada dia punya, orang bilang ada yang dia tinggalkan, untuk kita untuk kemajuan kita sendiri, walaupun mereka datang sini hanya untuk menguasai ekonomi, tapi dari segi budaya banyak berlaku perubahan disebabkan oleh penerapan budaya mereka, ataupun mereka telah memodernkan pribumi Sabah. Jadi itulah yang berlaku. Oke, Cikgu. Begitu